Panduan secara umum, bila inya bujur itu manjalani jalan Rasulullah, itu urang itu akan derajatnya itu siddiq. Itu ulun panduannya kembali kepada Quran. Di bawah an-nabiyyin itu as-siddiqin. Siddiqin itu adalah urang nang bujur mengikuti Rasulullah. Cuma syaratnya memang kada bulih lagi jadi nabi. Jadi batasan umat Rasulullah itu paling tinggi ketika inya bujur menjalani ajaran Quran hadis, itu ngarannya siddiqin. Di bawah siddiqin itu syuhada, di bawah syuhada itu shalihin, itu Quran. Jadi cari siapa bubuhan nang siddiqin ini, urang-urang nang sudah sempurna melaksanakan agama Islam. Kaya itu aja tuh, titelnya di sisi Allah siddiqin. Mananya urangnya aja. Nah, itu bahasa kita sederhana aja, itulah wali-wali Allah. Ya kalo lah, ya kalo lah, siddiqin tuh nang lebih cocok gasan siapa ngarannya tuh? Wali-wali Allah, orang-orang nang dekat lawan Allah, orang-orang nang dekat lawan Rasulullah. Jadi nang imbahnya tadi ketika perselisihan terjadi, siapa am nang diumpati? Ujar nang ini, ini nang ujar ini. Liati bubuhan wali-wali tuh di mana jalannya, umpati. Sederhana aja tuh jawabannya, insya Allah Tuhan kada membingungakan. Nang jadi bingung tuh inya manusia sendiri. Mata hatinya tertutup. Jelas kelihatan. Kaya di Makkah tadi, di Madinah tadi kisah, atau kelihatan aja nih nang bujur, nih nang bujur, kelihatan aja. Cuma ketika sudah keluar daripada jalan itu, di situlah terjadi kesesatan. Mu'tazilah misalnya lah nang terkenal sesat itu tuh. Itu asalnya murid Imam Al-Hasanul Basri. Nah, salah satu daripada murid Imam Al-Hasanul Basri. Kada ingat ulun ngarannya nah. Bin apa atau binnya bin apa, cuma ulun kada ingat ngarannya. Punya ada salah seorang dari Wasil kah? Wasil bin Atha lah. Itu murid daripada Imam Hasan Basri, cuma menentang, kada kaya itu guru ai. Nah, mulai di situ sudah salahnya kah. Asa pintar saurang pada guru saurang. Padahal Imam Hasanul Basri itu Sayyidut Tabi'in, muridnya Sayyidina Ali, nang terutama banar. Bahkan guru sidin selain Sayyidina Ali itu ada 99 lagi sahabat. Tapi kena ada salah satu murid sidin tadi, Wasil bin Atha tadi tah. Itu nang menantang lawan guru kada umpat. Lalu inya baulah maajar buka majelis saurang, di situlah sumbernya. Nah, sekarang ulun handak menambahiakan nah, untuk informasi pian aja nah. Kawan daripada Datu Kalampayan, kawan daripada Syekh Abdul Samad Palembang, kawan daripada Syekh Abdul Wahab Bugis, kawan daripada Syekh Abdul Rahman Misri, sama-sama daripada murid Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi, itu ada salah satu nang menentang gurunya, ngarannya Muhammad bin Abdul Wahab. Nang sampat ditagur, disurati, ikam jangan kaitu, cuma kada maasi. Itulah pandiri mazhab Wahabi sekarang nang ada di Mekah. Jadi Wahabi itu datunya tuh kawan seperguruan, sekelas lawan Datu Kalampayan. Sekarang nang kita pilih, kita umpati Datu Kalampayan, nah Wahabi kah? Nang bujur lawan Syekh Sulaiman Al-Kurdi itu nang sesuai ajarannya Datu Kalampayan, nah Muhammad bin Abdul Wahab kah? Jelas-jelas Muhammad bin Abdul Wahab ini menantang pelajaran gurunya sendiri. Seperti mengharamkan ziarah kubur. Kada boleh macam-macam, ini bid'ah, ini sesat jadinya. Itu awal-awalnya tuh di situ. Supaya tahu banar aja tuh Wahabi nang sekarang di Mekah, nang sudah banyak orang Indonesia mengidolakan bahwa itulah Islam nang benar, kaya itu tah. Sedangkan Syekh Abdul Wahab ini sambung besambung, sambung, apa ngarannya, Syekh Sulaiman Al-Kurdi ini sanad sidin kada berbeda dengan guru sidin nang di Mesir terus sampai kepada Imam Syafi'i. Ya kalo lah, karena nang dilajarkan masih mazhab Syafi'i. Nah, nang mana nah handak kita umpati? Handak umpat nang pina pintar pada guru nih kah? Dan itulah nang berkembang. Kenapa maka sampai di Mekah itu jadi Wahabi berataan? Karena dengan kekerasan. Nah, inya beisian di antara nang maasi lawan ajarannya gubernur Hijaz. Ngarannya Muhammad bin Saud. Jadi inya berkembangnya di Hijaz, di Makkah, di Madinah kada kawa, kada kawa tersebar ajaran ini. Lalu inya pindah karena memang aslinya orang Hijaz. Hijaz itu wayah ini Riyadh. Nah, lalu inya maajar di situ, ada pengikutnya, kebetulan salah satu daripada pembesar di Riyadh bangaran Muhammad bin Saud. Inilah nang jadi muridnya, rasa cocok ini. Nang isinya apa habisnya di dalamnya tuh kekerasan. Bila orang lain syirik, bid'ah, kafir, murtad, kaya itu tah. Nah, lalu dengan kekerasan inilah inya berhasil menguasai Saudi secara keseluruhan. Lalu ada kudeta raja nang resmi pada saat itu digulingakan oleh Muhammad bin Saud, lalu diubah kerajaannya menjadi Saudi Arabia. Lalu dipaksa, kada boleh lagi nang lain. Nah, sampai wayah ini. Jadi Muhammad bin Saud itu jelas kalau telah itu muridnya, gurunya ngarannya Muhammad bin Abdul Wahab. Ajarannya nang dibawa Wahabi tadi karena itu paham gurunya tadi. Siapa itu Muhammad bin Abdul Wahab? Murid daripada Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi, tatapi nang menantang gurunya. Jangan dipadahkan iya ajaran Sulaiman Kurdi balain. Nang asli ajaran Syekh Sulaiman Al-Kurdi iya nang kaya Datu Kalampayan, iya nang kaya Syekh Saman dan lain apa, nang kaya Syekh Abdul Wahab, apa, Syekh Abdus Samad Palembang. Nah, ini nang manuruti pelajaran gurunya, kada keluar. Banyak lagi murid-murid sidin. Di Indonesia nih lah, nih handak tahu pulang lah, sedikit nih tetambahan lagi nih. Entah mulai tapandir kaganangan. Salah satu ulama besar bahari, cuma tadudi generasinya nih. Ya mungkin sekitar nang beberapa puluh tahun lah sesudah itu tuh lah. Itu salah satu ulama besar di bawah generasi Datu Kalampayan, di bawah generasi Syekh Muhammad, apa, Abdus Samad Palembang. Itu ulama besar dari Indonesia itu ngaran sidin Syekh Nawawi Banten. Itu amunnya kita maambil tarikat Syekh Saman itu, Syekh Nawawi Banten itu maambil sanad tarikat Saman, Syekh Saman itu daripada Syihabuddin. Syihabuddin itu maambil daripada Datu Kalampayan. Datu Kalampayan maambil dari Syekh Saman, kaya itu tah. Ya lah, jadi dari Syekh Saman ka Datu Kalampayan, imbah itu ada sasalahnya Syihabuddin. Syihabuddin ini memang anak Datu Kalampayan jua, nang badiam di Makkah. Badiam di Makkah. Lalu siapa tadi? Syekh Nawawi Banten tadi maambil daripada Syihabuddin ini. Jadi ada tuh sasalah tahalat jaka model kaya ini, anak cucu lah, anu derajatnya tingkatannya tuh dua generasi daripada Datu Kalampayan. Nah, handak ulun sampaiakan kaya itu. Ada dua orang murid Syekh Nawawi Banten nang menjadi orang besar di Indonesia. Nang pertama, nya barang aja pang nomor satu, nomor dua ni kurang labih aja badua tadi, cuma manyambat musti ada badahulu saikung ya lah. Nang pertama ngarannya Hasyim Asy'ari. Lah, pandiri NU. Kemudian nang kadua, tetapi banyak berbeda lawan gurunya, ngarannya Ahmad Dahlan, pandiri Muhammadiyah. Saparguruan tuh. Sama-sama murid Nawawi Banten. Cuma kisahnya kaya nang di atas, di atas saja jua kurang labih. Ajaib kalu lah agama Islam nih kaya itu, kisah Islam tuh kaya itu pang lah. Iya. Ya, itu sakadar sakilas info. Beberapa kilas info, kada nah sakilas lagi pang lah. Ya, kada malah apa-apa, ya menambah wawasan kita banar aja tuh. Jadi kita mangarti aja, oh kanapa maka sampai ini. Ya memang kadang-kadang ada murid tuh nang menyalahi gurunya, pemikiran-pemikirannya tuh. Dan kita kada kawa mahindari, memang sudah keadaannya kaya itu, katantuannya kaya itu, ya kalu lah, tinggal kita-kita lagi nih, nang mana am nang diumpati. Ya kalu lah, kan pilihan hidup nih kembali kepada kita, nang mana am nang diumpati. Jadi mun urang betakun, urang di Jawa betakun, pian nih NU kah Muhammadiyah kah? Maaf aja jaku, aku ini bubuhan pelajaran kami itu ngaran kitabnya Sabilal Muhtadin, mengikuti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. NU Muhammadiyah tuh tatuha kami. Karena NU kah Muhammadiyah kah itu di bawah daripada Syekh Nawawi Banten, sementara Nawawi Banten aja gurunya adalah Syihabuddin, Syihabuddin gurunya lagi bahkan Abah sidin Muhammad Arsyad Al-Banjari ini nang di bawah Datu Kalampayan langsung, jadi tanpa melewati organisasi. Jadi NU kada, Muhammadiyah kada. Cuma mun handak bangaran jua di situ ja kami bangaran ngarannya kaum tuha. Ya memang dasar tuha jua sudah tadahulu pada nang ini pang. Iyalah, jadi paham kita kadudukan kita, kita nih NU Muhammadiyah aja. Kada ada urusan NU, kada ada Muhammadiyah. Islam kita itu nang dibawa Datu Kalampayan kaya itu. Sabagaimana Wali Songo tu NU Muhammadiyah kah? Kadada urusan, tatapi amunnya memang sasuainya, nang cocoknya itu adalah lawan Syekh Nawawi Banten asli tanpa merubah. Jadi memang mirip lawan NU, tatapi kada beorganisasi. Ya kalo lah kaya itu tah. Sama lawan Wali Songo tu kadada perubahan apa-apa, kadada perbedaan. Seluruh Wali Songo itu mazhabnya Syafi'i. Akidahnya adalah Abul Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Kadada perubahan. Jadi kisah tambahan tadi tu nya penting, tambahan-tambahan, penjelasan-penjelasan nang samakin luas makin bagus sebenarnya, asal jangan sampai keluar daripada konteks. Nah, itu tuh. Jadi ditambahi, penting kita mencari guru tu luas wawasannya, dan sehingga kita makin mengerti, makin memahami. Kalau bahasa Imam Ghazali nang kita baca sore Salasa itu, jangan sampai kaya urang buta memegang gajah. Mikir nang ini aja pangarasan jadinya tadi, samakin sampit wawasan kita, makin pangarasan kita, katuju mahuali urang asa saurang aja pambujurnya. Amunnya sudah dalam sama sakali tadi tu kaya Datu Kalampayan misalnya tah, jelas ranking satu daripada murid Syekh Muhammad Sulaiman Al-Qadhi. Sekarang pertanyaannya aja, nang bangaran Muhammad bin Abdul Wahab tu ranking berapa? Di antara murid kadada baranking, bahkan jaka anu termasuk nang kada naik karena ditulak sidin, ikam ni kada bujur jadi muridku. Kada kaya itu seharusnya. Masih ada jar suratnya itu tuh, surat daripada Syekh Muhammad Sulaiman Qadhi nang ditujukan gasan Abdul Wahab, Muhammad bin Abdul Wahab. Nah, makanya sidin kan berdua bading. Ada ading sidin ngarannya Ahmad bin Abdul Wahab, itu menantang banar lawan dangsanak tadi tuh. Nah, cuma karena bakakarasan wahini itu kada tersebar kitab-kitab ajaran ading sidin saurang Ahmad bin Abdul Wahab nang isinya menantang ajaran nang tersebar, disebarkan oleh kakak sidin nang bangaran Muhammad. Jadi ulun kada handak mambuai bahual pang, cuma memang penting kita untuk tahu nah. Wahini nang pina mangarahakan kakuatan luar biasa itu ISIS ngarannya tuh. Cuma dalamnya sama aja ISIS tah. Cuma lebih keras, lebih keras. Cuma kan niatannya tuh ISIS itu napa, handak menguasai seluruh dunia, kena handak dipaksanya kaya inya, bila lain pada inya kafir, dibunuhinya kena kita nah. Maka nyata sudah kita kada hakun jadi ISIS. Ulun nah, kecuali pian nang tahu am. Artinya dipaksa tuh, amunnya kada hakun umpatnya bunuhnya, ulun biar mati, ulun kada hakun lagi baubah, gasan apa umpat ISIS? Gurunya siapa? Kada katahuan. Gurunya siapa guru ISIS? Bisa lagi mendangar sanadnya di mananya maambil ISIS. Sanad ISIS jar. Abu Bakar Al-Baghdadi jar ngarannya wahini nih, khalifahnya nih, rajanya, pamimpinnya siapa, kada tahu jua ulun. Manakibnya kadada. Jadi ulun beberapa waktu, ya kurang lebih sabulan nang lalu lah, lebih pang sudah lah. Ada ke Jakarta kan, nang ada libur ulun satu mentah. Itu betamu lawan Habib Umar bin Hafiz, yaitu tadi nang di salah satu nang dibicarakan sidin tu, artinya penting untuk kita menguatakan umat Islam ini nah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah nah, karena serangan-serangan dari luar itu luar biasa. Dan Indonesia itu salah satu nang di apa jakanu, diincar urang, diintai urang itu, urang Islam Indonesia nah diincar oleh urang-urang nang lain pahaman itu. Kenapa? Karena memang ini umat Islam terbesar. Potensinya jangan luar biasa, jaka kaya pasar tuh, jaka kaya urang handak badagang tuh ka sinilah bajual nang cagar jadi duit. 200 juta, urang Islamnya 200 juta. Kan jadi kekuatan nang luar biasa nih amun dikuasai kaya itu. Nah, sementara kita ini kan kada ada urusan bakuasaan, kekuasaan cari napa apa tuh kada ada, kita ini membawai umat Rasulullah supaya selamat, tugas kita itu aja tuh, kada ada mencari keuntungan. Nah, di sini beratnya nah. Dua kekuatan kaitu kesimpulan Habib Umar tuh, cuma sidin kada menyambat pang tadi ya, satu aliran keras jar sidin kaitu aja, nang kedua aliran nang membenci sahabat tuh jar sidin kaitu aja bahasanya tuh. Cuma paham aja jaka bahasa kita Wahabi lawan Syiah. Itu ulun bahasa ulun aja tuh nang paham banar ulun nang dimaksud sidin tuh, apalagi Wahabi dan nang sejenisnya tadi buhan aliran-aliran keras nih, nang urang Islam bila lain padanya padahannya sasat, padahannya bid'ah, padahannya murtad, padahannya syirik. Musuhinya halal darahnya, halal hartanya sampai kaya itu kaina tuh. Jadi dibomnya kada apa-apa, hartanya dirampok kada apa-apa. Satu golongan itu, nang kadua tadi iya tuh bubuhan nang mancela sahabat-sahabat Nabi, napa artinya? Iya buhan Syiah. Sama bahayanya nah, cuma keuntungan kita tadi tuh wayah ini bubuhannya lagi bakalahi. Nah, itu untungnya, jadi lihatakan inya bakalahi, mari kita tampulu urang aur, kita bangun kekuatan kita. Nah, jadi inya mudahan harapan kita inya sama hancur kaduanya, andai kita nang ahlu sunnah wal jamaah nang ini kena nang majunya, ada-ada haja Tuhan maulahakan dah gasan kasalamatan kita, cuma tinggal kita jangan guringan kaya itu tah. Imbahnya urang bakalahi saurang guring, ayo tampulu urang kada kawa barmambina andihinya, aur bakalahi, ayo kita maju. Bashar Assad ngarannya tokohnya Syiah di situ tuh, ini malawan ISIS tadi tuh, Abu Bakar Baghdadi lihatakan Suriah, Irak itu bakalahian dah. Dananya masing-masing nih, nagara ini mandukung ini, nagara ini mandukung ini. Ya kalo lah masing-masing tuh, Saudi, Qatar ja umpat ISIS banyak urang sugihnya tuh. Amerika, Iran dan lain-lain umpat Suriah. Lihatakan nah, umpatan kita maurus itu, bagus kita tarus mambina agama kita nang bujur nih haja nah.